Хэкур лъэпкъым и хъумакӏуэу, лъэпкъыр хэкум и лъыхъуакӏуэу лӏэщӏыгъуэхэр зэблокӏ. Лъэпкъыр зи гум щызгъафӏэ хэкурысхэми, хэкужьыр зи пщӏыхьым хэмыкӏыу хамэ хэкур увыӏэпӏэ зыхуэхъуахэми, ди адэжьхэм я лъэужь къыщыдолъыхъуэ гъэ блэкӏахэм, дэфтэрхэм дыхощыпыхьыж, сурэтыжьхэми нэр топлъызэр. Адыгэгу зыкӏуэцӏылъ дэтхэнэри зэрешалӏэр лъэпкъым и фэеплъ махуэм. Къызэплъэкӏ зэпытурэ псэунуми, тхыдэр и ӏэпэгъуу зыужьыныгъэ гъуэгум теувэжынуми езым къыхихыжу. Фэеплъ къудейкӏэ упсэу хъунукъым. Фэеплъ къудейкӏэ псэу цӏыхум къэкӏуэнури иӏэнукъым, къэкӏуэнуми щыгъуэзэнукъым. Абы папщӏэ сыт щыгъуэ зэманми угупсысу, Уи блэкӏамрэ уи къэкӏуэнумрэ зэпэпшэчурэ уи нобэрей махуэр абыкӏэ бухыу щытын хуей. Сэри ар къызгурыӏуэри ара, майм и 91-м си щхьэкӏэ гупсысэ гуэрхэр сиӏэу сыщӏыбгъэдыхьэр, ауэ а гупсысэхэр зэхьэлӏар гуауэ къудейракъым. А гупсысэхэр зэхьэлӏар, псалъэм папщӏэ, Истамбылакӏуэ гъуэгу къудейракъым. Ар зэхьэлӏар лъэпкъым и къэкӏуэныращ. Сыт нобэ диӏэр лъэпкъым? Сыт дяпэкӏэ дызыхуэкӏуэнур лъэпкъым? Сэ сыт хуэсщӏэфынур а лъэпкъым жэуэ? Сэ а упщӏэхэм жэуап естым ящыщщ лъэпкъ егъэджэныгъэм ехьэлӏауэ сызэрыхуэлажьэр, сабийхэр зэреджэну тхылъхэр школхэм, еджапӏэхэм яхуэгъэзауэ зэрыстхыр. Апхуэдэ къабзэщ лъэпкъыбзэм ехьэлӏауэ сызэрылажьэр. Апхуэдэ къабзэщ лъэпкъ журналистикэм ехьэлӏауэ сызэрылажьэр. Апхуэдэ къабзэщ лъэпкъ усыгъэм ехьэлӏауэ сызэрылажьэр, лъэпкъ прозэм ехьэлӏауэ сызэрылажьэр, лъэпкъ драматургием ехьэлӏауэ сызэрылажьэр. Ноби сэ сызэупщӏыжурэ сохь сыт иджыри абы къыхэзгъэхъуэфыну, сыту жыпӏэмэ сэ зы гъащӏэ сиӏэр. А гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэ сэ Мылъку зэзгъэпэщу а къезбжэкӏауэ хъуам сэ мылъку къысхуахькъым икӏи къысхуахьынукъым. Сэ си лэжьыгъэр ахъшэ къызыхэкӏыр нэгъуэщӏ лъэныкъуэщ, абыхэм зыкӏи емыхьэлӏауэ. Ауэ мохэри згъэкӏуэд хъунукъым, сыту жыпӏэмэ, ахэр си адэм и фэеплъщ, си анэм и фэеплъщ, си адэшхуэ-анэшхуэм я фэеплъщ. Апхуэдэу щыхъукӏэ, лъэпкъым и фэеплъщ. Мы накъыгъэм и 91-м ягъэлъапӏэ фэеплъым щыщ зы ӏыхьэщ. Мис апхуэдэурэ а махуэр зэрызэхэтыр, ар мыхъумэ щыгъуэ махуэ закъуэкъым. Жэщым уафэм къитӏысхьэ мазэр я зэпыщӏэныгъэу, ӏуащхьэмахуэ я плъапӏэу, хьэршым хыхьэжащ Кавказ зауэжьыр зи нэгу щӏэкӏа ди нэхъыжь ӏумахуэхэр. Лӏэщӏыгъуэ псои къекӏэрэхъуэкӏащ зи хэку зыбгынахэм я хъыбар кӏапэ щӏэбэххэу. А зэманыр жыжьэ дыдэу ппыӏудзауэ къыпщыхъуми, цӏыху гъащӏитӏ щыщ зэрыхъур. Япэу хэкум къихьэжахэм ящыщщ Лашхэ Джылал. Абы лъандэрэ блэкӏыжащ илъэс 90-м нэс. Мы хэкум икӏыжащ. Мыбы и цӏэр Лаш Зэчрия. Мыр 1800, мы мысым зэритхамкӏэ паспортым ди. 1873 гъэхэм я дей къалъхуащ. Мыбы зыщикӏыжар примерно 1900-хэращ. Дэ абэзэх лъэпкъхэр Лабэпс псы ӏуфэм ди ӏусахэ, абы икӏыжахэу ара. Мыр зыщикӏыжым около 15 лет пщыкӏутху, пщыкӏух апхуэдэу иту жаӏэт. И мыбы И бын, мыр си дадэ, мыр си дадэ и къуэш, мыри абыхэм я малъхъэ. Сытми икӏыжар мыра, Лаш Зэчэрие. Ара икӏыжар мыбы. Унагъуэцӏэу сыт зэрихьар? Унагъуэцӏэу 1932 год нэгъунэ Лаш. Унагъуацӏэр яӏэт. Ну, апхуэдэу мысту, ну, Тыркум дей и адэцӏэра жаӏэтэр. Ауэ 1932 год нэужькӏэ унагъуацӏэхэр обязательно хъуи, апщыгъуэм унагъуацӏэхэр зыхуэщыжауэ ара. Адыгэ унагъуацӏэр армырами зэдохьэ дэ адыгэ къуажэхэм я дей мыхуэдэ Тырку унагъуацӏэ жыпӏэкӏэ къагурыӏуэнукъым. Лашхэ Зэчэрие, Лашхэ Дахир, апхуэдэ жыпӏэмэ ар нэхъ къагуроӏуэ. Нтӏэ, абдей сыт хуэдэ унэцӏэ къыватар? Къызылкъая. Тыркум де, Къызылкъая. Ар сыт къызытекӏар? Ну, апхуэдэ местэ гуэрэ диӏэти, а местэм и цӏэр унагъуэцӏэу къащта. Гъунэгъуу фыпсэурэт а щӏыпӏэм де? Дэ ди къуажэм де а местэр. Мо бгыу апхуэдэу щытщи, а местэр къащтауэ ара. Лашхэ Джылал хэкум къызэрырагъэблэгъэжа хъуар дин ӏуэхуращ. Зыпащӏат хэкурысхэр хьэрыпыбзэмрэ дин лъапӏэмрэ хуригъэджэн хьисэпкӏэ. Езыми ар хэкӏыпӏэу къилъытащ адыгэ щӏыналъэм епщӏыхьурэ зи дунейр зыхъуэжа и дадэжьхэм я уэсятыр гъэзэщӏа хъунымкӏэ. Банэхэ Шыхьэм тхьэмыщкӏэм и унагъуэм ди мэзыщкӏэ сыпсэуа. И Алыхьым рахьмэт къритхэ. Етӏуанэрауэ Хьэбэз лицейм общежитэм ди пэш гуэрэ къызати абдей сыпсэуа. Етӏанэ унэ гуэрэ къэзыубыда. И апхуэдэ сыпсэуа хъуа. Хэт уиӏэхэр Джылал унагъуэм де? Къуэш шыпхъу уиӏэу укъэтэджа? Унагъуэм ди тӏэ къуэшхэр сиӏэхэр, зэкъуэшиблрэ зы шыпхъурэ дохъу. И унагъуэм къыщытэджа нэрыбгийм Джылал закъуэщ хэкум къыхуеӏэжар. Адрейхэр хьэщӏапӏэ къокӏуэхэ, ауэ къагъэзэжын мурад яӏэкъым. Джылал мыбдеж унагъуэ щищӏащ, и бынхэри къыщыхъуащ, и щӏалэ Сердар адыгэ макъамэ ӏэмэпсымэхэм телъыджэу хозагъэр, ауэ я гупсысэхэми я псалъэхэми ӏупщӏу къыхощ ахэр Тырку къэралыгъуэм гупсысэ къуэпскӏэ зэрепхар. Сердар тыркубзэ пцӏыхурэ? Соцӏыху. Тыркубзэ тӏэкӏуи дызэпсэлъэр. Зэпсалъэ. Э, ne var ne yok başka ne diyoruz? Vallahi sabah namazını buraya getirdim. Konuşacağımı bilmiyordum. Ha, Zorla konuşturacaktılardı. aha. Бгъэщӏагъуэ хъунукъым, лӏыщӏыгъуэ псокӏэ зыщыпсэуа, здеджа, ӏуэху здызэрахьа щӏыпӏэм пыщӏэныгъэ быдэ зэрыхуаӏэр. Гупсысэр гъащӏэм щыбгъэфхэм къыздихьу щытщи. Гъуэсокъуэ Рэджаби хэкум къыхуемыӏэжынкӏи хъунт Сирием деж зауэ хьэлэбэлыкъыр къэмыхъуамэ. Ауэ хуей щыхъум хэкужьыр къэуващ и унагъуэм и хъумакӏуэу. Дэтхэнэ зыми унагъуэцӏэ ятхынумэ, зэрымыхьэрыпым щхьэкӏэ зыгуэрэ зэхэлъэфа, зэхэтхъуа хъункӏи хъун, жаӏэс аби. Унагъуэу и цӏэуэ ятхыфыр ятха, ямытхыфыр Джэркэс жаӏэс аби, зэрыадыгэр къыхэщыным щхьэкӏэ ятха. Дэ Дыгъусэкъуэ, Куэблхэ ящыщщ. Си анэ Дадыхъухэ ящыщ Къэбэрдейс. Щхьэ ямытха сэ ар къэралым сщӏэкъым, ауэ ара зэрыкъекӏуэкӏыр. Унагъуэхэри щыӏэс, Дыгъужь. Дыгъужьхэр куэдс, Цейхэр куэдс, сэ сщӏэрэ, Къардэнхэр куэдс, къэзбжынур куэдс, ауэ Дыгъужьым щхьэкӏэ жыпӏэнумэ Догъоз жаӏэу ятхыр. Нэхъкӏэ Дыгъужь ятхыркъым, ар хьэрыпкӏэ птхыфынукъым, а хьэрфхэр хьэрыпым иӏэкъым. Ар фэ фыздэпсэуам дей а унагъуэцӏэхэр щыпсэут жыхуэпӏэр? Да, зэкӏэри абдей мэпсэу. Иджыри абдей щыӏэхэс. Къэкӏуэжар щыӏэр къэкӏуэжам нэхъи нэхъыбэ. Мыбдей къэкӏуэжар мащӏэ дыдэ, зы унагъуэ зытхузых хъур. Ауэ Налшык дэс, тэрэз, Майкопи щыӏэс, куэд щыӏэс абдей. Ауэ къэнэжар нэхъыбэ. Хамэ къэралхэм сыкӏуэу абы щыпсэу адыгэхэм сахуэзэн ипэкӏэ сэ нэгъуэщӏ гупсысэщ сиӏар. Адыгэхэр я хэкум къагъэзэжыну пабгъэу, щхьэусыгъуэ гуэрхэр зэран къахуэхъуу, Апхуэдэ зэфӏэкӏ ямыгъуэту, апхуэдэ ӏэмал ямыгъуэту, апхуэдэу си гугъэу сыпсэуащ ди адэри, абы а зэманым ар щыпсэуа зэманым къыбгъурытахэми адыгэ гупсысэм щыхуэпхъэрым, адыгэм щыхуэлажьэм, ахэми я гугъэр аращ. Ауэ сэ сыкӏуа нэужь къэслъэгъуар нэгъуэщӏщ, нобэрей щӏалэгъуалэ дэ ди ныбжьым итхэм къакӏэлъыкӏуэ щӏалэгъуалэм бзэр яӏурылъыжкъым и нэхъыбэм. Псоми жысӏэнукъым, ауэ и нэхъыбэм бзэр яӏурылъыжкъым. Ахэр. Къуэпскӏэ, гупсысэ къуэпскӏэ ара нэхъыщхьэр. Гупсысэ къуэпскӏэ а щӏым епха хъуахэ. Ахэм зыкъаӏэтыжми, хьэлъэ ӏейуэ зыкъаӏэтыжын хуей хъуну. Сэ си адэм и цӏэр Мухьэмэд, абы и адэм и цӏэр Рэджэб, сэ си цӏэм хуэдэ. Абы и адэм и цӏэр Салихь. Акӏэ сщӏэж щыӏэр зэкӏэр. Акӏэ сщӏэж. Ахэр япэ дыдэ Сирием къыщыкӏуэжхэм. Нэхъыбэу къуажэм дэсахэс, къалэ кӏуэцӏым дэсахэкъым. Къуажэм дэсыр уощӏэ ищӏэнур. А щӏыгути лэжьыну, ӏэщ игъэхъуэну, сэ сщӏэрэ мис апхуэдэ ӏуэхухэм яхэта. Тӏанэ хуэм цӏыкӏуурэ къалэхэм къакӏуэу хъуахэти, къэралым и гъусэу лэжьахэс. Езгъаджэ куэд диӏэ, дзэм хэту куэд диӏэ, и закъуэу лажьэу куэд диӏэ, унэхэр зыщӏыж, сытрейри щыӏэс абдей. Сытрей ӏуэхури ящӏэ. Дэ Дамаск дыдэм дыдэса. Ауэ абы япэ сэ сыщыцӏыкӏу дыдэ щытам Джоланым сыщыӏа, Къунайтӏэрэ жиӏэу. Ар мис мыбдей Черкес хуэдэу тӏэкӏу нэхъ жыжьэ, 100 километрэ гуэрэкӏэ, километрэ щэкӏэ нэхъ пэжыжьэщ къалэм и столицэм. Мис абдей дыдэса, итӏанэ дыкъикӏыжщ аби дыкърагъэкӏыжри, пэжым ухуеймэ, джуртхэм дыкъикӏыжщ аби Дамаск кӏуэцӏ дыкъэкӏуа. Ара зэрыхъуар. Илъэсипщӏ хъуащ ахэм Хьэбэз куейр псэупӏэ зэрахуэхъужрэ, ауэ иджыри нэпсейуэ зыжьэдашэр хэкужьым и хьэуар. Инжыджыпс уэрым зыщагъэнщӏкъым, цӏыхухэращи, сыт щыгъуи я гузэвэгъуэ дагъэкӏ. Езыри апхуэдэ къабзэу япыкъуокӏыж, и ӏэщӏагъэкӏэ машинэшхуэхэм кууэ хещӏыкӏри куэдкӏэ ящхьопэ. Гъуэсокъуэ Рэджаб Къурӏэн лъапӏэм и хьэфизщ, хэкурыс сабийхэр хьэрыпыбзэми хурегъаджэр. Си адэрэ си анэр щызэрыхэм сэр нэпэмыщӏ къагъуэтакъым. Абы щхьэкӏэ адэ-анэкӏэ къуэш сиӏэкъым. Ауэ къуэш дапщэ уиӏэ жыпӏэмэ, Бэвыкъуэ къыщегъэжьауэ модэ Жьакуэ укӏуэмэ дэсыр зэкӏэри си къуэш мыбдей сэ. Апхуэдэу си анэ къимылъхуауэ къуэш ӏэджи сиӏэс. Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ. Къуэшым нэхъи нэхъ къуэшхэс ахэр. Гъуэгу зэщымыщу къызэӏуаха, Тыркум кӏуар кӏуа, хамэ къэралхэм кӏуа, гъуэгухэр зэӏуха. Сэ абы ськӏуэнукъым, сэ сэ мыбы сыкъэкӏуэжыну. Сыт ирехъуми, тӏэкӏу хьэлъэми, тӏэкӏу гугъуми зэрыжаӏэуэ, укъыздэкӏуэжыр уи ӏыхьлы, уи хэкус, уи хэгъуэгус. Дауэ щытми, мыбдей уи лъыр уяпэ къокӏуэ мыбдей. Ара зэрыхъур абы щхьэкӏэ. Адэкӏэ сехъуапсэкъым. Нэхъ тэрэзынкӏи хъун ахъшэ, бохъшэ, лэжьапӏэ сэ сщӏэрэ, нэхъ тэрэзынкӏи хъун мыбы нэхъри. Ауэ хуитыныгъэ уиӏэкъым, цӏыхугъэ уимыӏэнкӏи хъун. Абы щхьэкӏэ мыбдей, мыбдей сэ куэдым яжесӏа, сыкъыщытхъуу аракъым, ауэ. Шатрэм дей згъэӏуу, сэрэ си унагъуэрэ кӏэсмэ, мис мыдей, мы Кавказым жысӏэн зэкӏэри къэсщтэнси, абдей сщыӏэн нэхъри нэхъ къызощтэ. Сэ а къэралхэм сщыӏа зауэм ипэ, куэдрэ сщыӏа, слэжьа, сыпсэуа, сощӏэ зытетхэр ахэр. Уадэпсэуфынукъым, унагъуэкӏэ уадэпсэуфынукъым, хьэуэ. Ауэ укӏуэу, улажьэу, ахъшэ къэплъхьу, сыту, апхуэдэ гуэрэкӏэ хъун нэхъкӏэ уи унагъуэр абдей плъэфу, уи къуэми ухуемыту, пари умыгъэсэфу, зыдзи жомыӏэфу, сэ сщӏэрэ, апхуэдэу упсэуфынукъым. Хамэ хэкухэм щрахьэкӏа илъэсхэм зэрыадыгэр къращӏэу къахуэнар бзэмрэ хабзэмрэщ. Адыгэбзэр къыщӏызэтенари унагъуэхэм деж я нэхъыжьхэр зэпымычу къыдалъхуа бзэм зэрырипсэлъар аращ. Ар къыхощыж Джылал и гукъэкӏыжхэми, Рэджаб и псалъэхэми. Адыгэбзэр пхъумэн щыхъукӏэ, ар зы гъуэгу закъуэ иӏэр. Унэм мыпсалъэхэмэ, зэбгъэщӏэнукъым. Дауэ хъуми. Зэбгъащӏэми быӏсыӏ жыпӏэу къэнэжыну. Сыту жыпӏэмэ, иджы сэ си адэ куэдрэ ар жысӏа. Си адэ щапсэу си анэ и бзэмкӏэ епсалъэт. Си ани и бзэмкӏэ епсэлъэжти, тӏури а бзитӏымкӏэ бзитӏыр зэрахьэ унэм. Абы щхьэкӏэ сэ бзитӏыр зэзгъэщӏа. Шапсыгъухэм сахыхьэмэ сышапсыгъу, къэбэрдейхэм сахыхьэмэ сыкъэбэрдей. Школым сыщӏыхьэм, еджапӏэм, абдей дауэ зэрыкъыбжесӏэнур, зы псалъэ сщӏэтэкъым хьэрыпу. Итӏанэ хьэрыпыр зэдгъэщӏа, итӏанэ хьэрыпым деджа, итӏанэ хьэрыпхэр едгъэджэжа. Ара зэрыхъуар. Уи анэр ныбжь иӏэу къыздэпшэжа. Дауэ щехъулӏа ар мыдей? Куэду игу ирихьа тхьэмыщкӏэм. Итӏанэ Хьэуэндыкъуей дыщыдэсам ежь хуэдэ ныбжь зиӏэхэр къыкӏэлъыкӏуэт, яхэст. Махуэ псом яхэст, зыгуэрхэр жаӏэу ягъахъэу. Си анэ япэ дыдэу дунейм ехыжауэ зэрысгугъэмкӏэ, мы къикӏыжахэм ящыщ абы нэхъ ныбжь иӏэ дунейм ехыжауэ сгугъэм. Пщӏибгъурэ зырэ и ныбжьу дунейм ехыжа. Мы нэщӏмазэу къихьам ипэрей жэщым дунейм ехыжа. Илъэсипщӏ гуэрэ мэхъу иджы мыдей зэрыщыӏэр, зэрыдэсыр. Абы и бзэр къабзэу зэрихьа, Рэджаб? Ар зэи адыгэбзэ нэпэмыщӏкӏэ къызэпсэлъакъым унэм. Сыт къызжиӏэми, къызэхъуэнми къызэцӏэнми адыгэбзэт. Абы щхьэкӏэ тэрэзу къэбэрдейр зэзгъэщӏа. Ауэ сэ си бзэ дыдэр шапсыгъра. 9 лет сыхъуу мыдейм сыкъакӏуэри пари зыри зэзмыщӏэу, цӏыхухэри пари зыри сымыцӏыхуу ныбжьэгъу зы къэзгъуэтри, и абым сригъасэурэ сригъасэурэ колледжым сыщыкӏуэм дей уже базэр сцӏыхути. И хотя бы цӏыхухэм сепсэлъэфт, дауэ щыт, дауэ щыт жо къызжесӏэурэ къызжаӏэжурэ, итӏанэ хуэм-хуэмурэ школым дей зэзгъащӏэри псэлъэн щӏэдза жысӏэу хуэдэу. Сэ школым сыкӏуэ зэхъум, пятый класс нэгъунэ тыркубзэ щыӏэгъуэ сыптэкъым. Ауэ джысту сабийхэм адыгэбзэ псалъэ яцӏыхужыфкъым. Ну, тыркубзэ ядэ янэм тыркубзэ щыӏэгъуэ ицӏыхум, и сабийм адыгэбзэ ицӏыхум. Апхуэдэ зэдэзэкъуэр зэгурымыӏуэжу къэнахэр. Мы хэкужьыр хъума щӏэхъуар мыбы ис адыгэхэращ, дэ ди нэхъыжьхэращ, мыбы къыщынахэращ, ӏэбжьанипщӏкӏэ мы щӏыгум зыхащӏэу, Истамбыл гъуэгум зыдрамыгъэхьэхыу, я быным и щӏылъэныкъуэр кӏуэдми къэнэжа зым я щӏакхъуэ ӏыхьэр ирагъэшхыу къина унагъуэхэра, адыгэ унагъуэхэра нобэ хэку адыгэхэм щӏаӏэр. Бзэр лъэпкъым и хъумакӏуэу къызэрыув щапхъэ гъуэзэджэхэр ихъумащ пыщӏэныгъэ лъыхъуэу хамэ хэкухэр къызэхэзыкӏухьа Бемырзэ Зураби. А гукъэкӏыжхэм уи нэпс къригъакӏуэми, уи гупсысэми къэгъазэ имыӏэу зригъэхъуэжу аращ. Тыркум сыкӏуауэ, абы щыщ хэхэс щӏалэм акӏэ дишу, мыкӏэ дишу дигъэлъагъуу адыгэ къуажэхэр сытхэр. Абы зы махуэ гуэрым къыджиӏауэ дишэри, къыджиӏэри, дишэри, зы тырку хъужа адыгэ къуажэ цӏыкӏу гуэрым дыкӏуауэ щыта. Псори адыгэхэр дэкӏыжмэ тыркухэр къыдэтӏысхьурэ, зы адыгэ фызыжь фӏэкӏа къыдэмынауэ, ар рассказу стхыжауи сиӏэщ. Иджы а фызыжьым дыбгъэдишэри, нанэ цӏыкӏум дыбгъэдишэщ аби, нанэ цӏыкӏум жиӏауэ щыта адыгэбзэкӏэ езыр псалъэт, си лъэпкъыбзэ сщымыгъупщэжын щхьэ махуэ къэс си щхьэр схуопсалъэри сыдэсщ, жиӏа, мы къуажэм нэгъуэщӏ сызэпсэлъэн сиӏэкъыми. Ар ӏуэхушхуэщ, жиӏа, си акъылыр сщхьэщыкӏыным сыщышынэу апхуэдэу сыщихуэ махуи къохъу, жиӏа, ауэ си бзэкӏэ сымыпсалъэу хъунукъым, жиӏа, сыту жыпӏэмэ, дунейм сехыжу си адэ-анэм, си адэшхуэ-анэшхуэм сабгъэдыхьэжмэ, абы ахэр къызэрызэпсэлъэныр, сазэрепсэлъыжыныр адыгэбзэщ, жиӏа. Сыт и ныбжьт абы? Илъэс бгъущӏым щӏигъуат. Ар зы щапхъэ. Хамэ къэралым щыщу, Щамым щыщу, Тыркуми щыпсэуауэ, Москваи щеджауэ, Налшыки щеджауэ, зы пшынауэ щӏалэ цӏыкӏу щхьэбаринэ хъужауэ Тамбий Джымыкъу жари, Тыркум дей къыщысхуэзауэ щыта, абы дыкӏуауэ. Иджы зэрыпшынауэм, нэгъуэщӏым псоми щыгъэтыжауэ, зэчий бгъэдэлъхэм щыгъэтыжауэ адыгэбзэкӏэ фӏыуэ псалъэти, зы махуэ гуэрым сеупщӏа адыгэбзэр фӏыуэ зэрыпцӏыхуар хэкужьымкӏэ узэрыщыӏара хъан жысӏам хуэдэу фӏыуэ. Арати, хьэуэ жиӏа. Илъэсихым, илъэсийм ситу жиӏа. Ди адэр Къызэмыпсэлъэжу хъуа, жиӏа. Сэ сызэрыпсалъэ хьэрыпыбзэт, жиӏа. Ди адэм жиӏа, сэ сыадыгэу адыгэ унагъуэу сису, си адыгэ быныр нэгъу хамэбзэкӏэ къызэпсалъэу щӏыщытын щыӏэкъым, жери къызэпсэлъэн щигъэтыжа, жиӏа. Упщӏэ естмэ, жэуап къызитыжтэкъым, жиӏа. Арати, сыт сщӏэнырт, жиӏа, сыкъэзылъхуа си адэм сепсэлъэну ӏэмал сиӏэн щхьэкӏэ адыгэбзэ зэзгъэцӏыхужа. Кавказ зауэжьыр зылъэмыӏэса зы унагъуи хэкум искъым. Ауэ зи лъапсэр хъыбарыншэ хъуахэри куэдщ. Дэфтэрхэр и ӏэпэгъуу, тхыдэ тхылъ бжыгъэншэхэр щӏиджыкӏыурэ, къэхутэныгъэхэр иригъэкӏуэкӏыурэ Зураби къетӏэщӏыж и лъэпкъым и къекӏуэкӏыкӏар. Къарзэджхэ хы ӏуфэм ӏусу щыта. Гуае лъэпкъ цӏыкӏум щыщу щыта, ари тхылъхэм итщ, щӏэныгъэлӏхэм я тхылъхэм итщ. Гуае лъэпкъ цӏыкӏур щӏэныгъэлӏ лажьэхэм зэрыхуахьымкӏэ убыххэм ящыщщ. Иджы а Къарзэджхэ хы ӏуфэм ӏусу щыса, иужькӏэ убыххэр, гуаехэр яхэшыпсыхьыжу щыщӏадзэм, Къарзэджхэ шапсыгъхэми яхыхьа, абазэхэхэми яхыхьа, натхъуэджхэми яхыхьа, апхуэдэу гуэша хъуа. Иужькӏэ Къарзэджхэ зы дзэзешэ къахэкӏри, Шырыхъукъуэ Дыгъужь, Къарзэдж Шырыхъу и къуэ Дыгъужь жэуэ. Абы лъэпкъыр Къарзэджхэ зэрыщыту къиӏэтри, хуитыныгъэр хъумэжын хуейщ, жери. Кавказ зауэжьым хэкӏуэдэныр хэкӏуэда, къэнэжар зэрыщыту зэщӏикъуэщ аби хэкум иришыжа. Къарзэджхэ ящыщу зы щӏалэ цӏыкӏу закъуэ а Кавказ зауэжьым къелауэ, жылапхъэу мы хэкужьым къранэри, ар мыбыкӏэ икӏауэ Хьэгъундокъуэ пщри нэгъуэщӏ хьэжрэтыпщхэри зэгъусэу хы Фӏыцӏэ ӏуфэмкӏэ ядэӏэпыкъуу щыӏа пщы гуэрэхэм къратри, фэ вгъэзэжынущи хьэжрэт хэкужьымкӏэ, мис мыр жылапхъэу хэкум къыдонэ, жари, а Къарзэдж Бемырзэр щӏалэ цӏыкӏур мыбыкӏэ къахьри абы къытекӏыжа, нобэ Бемырзэу мыдей щыпсэур. Къарзэджхэ Тыркум икӏыжа нэужьи пщӏэрэ щхьэрэ яӏэу псэуа, зы щӏалэ адмиралу щыта тырку хыдзэм, нэгъуэщӏ зы щӏалэ абы и къуэш апхуэдэ къабзэу адмиралу щыта. Сэ сыпэщӏэхуа Израилым, журт къэралым щыӏэ Къарзэдж Асхьэд жэуэ усакӏуэу, ари егъэджакӏуэу лэжьауэ, музейм, адыгэ музейм и къызэгъэпэщакӏуэу сыту иджы псэужым, псэуж сцӏыхукъым, дунейм тетыжми, ныбжьыфӏ иӏэу къыщӏэкӏынщ. Мис абы и цӏэм сыпэщӏэхуа езым сыхуэмызами. Нобэ къыздэсым а къуэпсхэм, Къарзэджхэ я къуэпсым сылъохъуэ, хамэ къэралхэм деж нобэ къыздэсым сыщӏоупщӏэ, ауэ иджыкӏэ пыщӏэныгъэ ядэзгъуэтакъым. Лъэпкъыр нэӏукӏэ плъагъуу щытын хуей, тэрэзу къыбгурыӏуэн щхьэ абы и гупсысэр. Лъэпкъыр моуэ зы гупсысэ дэхьея гуэрэкъым, сурэти имыӏэу, цӏэ закъуэ иӏэу, нэгъуэщӏу. Лъэпкъыр уи адэм и нэӏущ, уи анэм и нэӏущ, уи адэшхуэм и нэӏущ, уи анэшхуэм и нэӏущ. Мис абыхэм я нэӏур зэхэту, плъагъуу зы сурэт уи нэгу къыщӏэгъэхьи, мис ар лъэпкъщ. Мис апхуэдэу щытмэ, лъэпкъым и лъапӏэныгъэр анэ-адэм я лъапӏэныгъэм нэхърэ нэхъ ищӏагъ зэи хъунукъым. Лъэпкъыбзэм и лъапӏэныгъэр анэ-адэм я лъапӏэныгъэм нэхърэ нэхъ ищӏагъ зэи хъунукъым. Апхуэдэу уи нэгу къыщӏэбгъэхьу дунейм утетын хуей, сэри ара сызэреплъыр. Кавказ зауэжьым и тхыдэм ухэджыхьыжыху нэхъри кууэ зэхыбощӏэр, адыгэм и гущӏэри и лъапсэри зыхъумар, лъэпкъыр къыщӏызэтенар абы щыгъуэм хэкум къинэу ерыщу зи гъуэгу зыкӏуахэр зэрыарар. Ахэм къапэджэж хамэ хэкум щахъума хъыбар телъыджэхэм лъэпкъ тхыдэр нэхъри бей ящӏ. Зи бзэр щымыгъупщэжын папщӏэ зи щхьэ хуэпсэлъэж адыгэ нанэр. Къэзылъхуа и адэм епсэлъэфын папщӏэ адыгэбзэр зэзгъэщӏэжа Тамбий Джэмыкъу нэхъ щапхъэфӏи ухуейкъым. Лъэпкъ фэеплъыр ену зыщыпхъумэ уи гур щӏы хъурейм хузэӏупхыу зыужьыныгъэ гъуэгум утеувэжын папщӏэ.